Díagíomh is mis Caitlín. Bheálim chríoga me nábhalt bula le bhéon go persanta ach léúnmh dé tarló sé sin lá igen breá amachchansa. Is ben tíime ansa ar na gurta dú brosin ar téirigh de Coláistí Chorca agus tá sláíoch meadgam le breis is tucha blian ach ní mar sin a hasna sé amach. Bhí sé sa cheannagam sláíthe mead ar feith 2 mbliana in 1989 nuair a bhí echóú díanta ar an dig ach is tócha gaithe mé go níor an post mar bhean tíad am chomór ghuilim sééis leanúnta rom agus brahamúam go mór náfuil sláíonn sa le bliana nuas agus an scríala cloisteúin an tatan se caiite na siad ach an nerdum bliana ach leúnmh dé mar deirm leúnmh dé beag sláígan amachchansa an blion se chuún. So can hé bhfuil gháil sláí le tucha blian mar bunim anna hása bhas. Tá obair buint leis ach tá tú go baile I gobar lead a chláánhéad agus iad a fás, so duine sé rudaí anristeir fad. So cad a hálíonn ar hagan tún sa an ghailteach chumsa. Túair mé sampladíomh do lá sa ghailteacht. So nuair I gairíonn tú ar madan bíonn sé tuairmas lehairt sé seachtar madan agus tá cúis lei sin agus sin gan na héana bheith eileh ag chun fágant ag an am céana agus sin timppla ar a carúchan in é mar tagan an bus hir man na bhóthirn sa agus catar céhhegus na héine nó éanidir go bhfuil sé watha breicfeasta bheith éite bíar lónpacáilta agus an áta bheith réite don chiad bhéle eile. So nuair a bhí na breicfeast an timppla lehairt sé se 8 ar maidin tagan na héanaan sáisteach bí na héanaí móhansa lár na háte agus caríonn tú leat féin. Nuair a bhíon an breicfeast thart, fan an siúrnú cethir goibh chun cabhrúlam an áiteach lena suas agus sin páirt anthachtacha stólam mar bíon anna chumarsáid agus chun sibse tús is socha héadrad ar maidin le cleachta ar bhút chud gailne, chur le stór na bhacail agus conas rudaí rá bín si chur ceisnarm sa conas a díar fá é sin, conas a díar fá é siúd. Agus mar deirm tá bus ar fáilt, téann sibh ar an mos go dtíon anad agus tasnaíon an rangana ag an éachlog. Bín cúpla brise a gibh sin son, a son go dtí na ceúcha na héan, nuair a hiréachnaíad na rangana agus tagann sibh th naisian sa ar bhos a ríist chun daoine ar bheithegah. Tá an daoine socha sin páirt anthachtacht an lá agus nuair a bhíonn sé sin thart, cabhraíonn an túrnú cearar céanalum an áise go lena suas a ríist, so tá tú a chur leis an táimetha catagat leis na scláirí sin a rith le agus beidir go mbeadh rud éigent agrathe gur sé slóin nó beidir go mbeadh fá saoir. Agus sin bhríála sin ná go bhéh leat nach an dorasmach síos go dtíon rá agus stechan dainga nó péad go dastaíon muid íanamh. Agus an san th naisian sa a gur sé chlog bíon an sa péirgat. Beidir ceircí nó cuicí de péir de fiúla goibh ní henród céanna bhíon na héan lá. Agus an son má han tú saoir san ar nóin tá rud éigent agrathe a ggóir an tránthóna tá an bus go buna bhóthir agus tugann sé suas go dtíon anata nó beidir go mbeadh rud éigent agrathe in anad éigent teile go mbeadh fá bólach an Caitlín nó beidir go mbeadh rud éigent agrathe stig sa daingan dit agus tagann tú ar naisian sa ríist agus bíon an bus ann chun túthair neis. Agus gan dá tugann sé sin me go dtíon saoil sóisialta agus is tócha bíon anna héal sóisialta agus an scláirí fatá siad sa agus má bhíon de aimimseir gon chuann sé sin leis go mór go háirim tuiscúil míid có geird an tráigan sa. So leis an mí mar deirm is páirt mór do mo chu dibrise bí a gholahú go daíon leis na scláirí agus tá na héon chósa de fiúil agus gan dat bíon ísgrúpa de fiúla gon bíon ábhar dígan sin daoine há mehan chláiste ach an háanta san bíon lenaí ógagan. Agus díad fá lenaí bheith go ó 10 mbliana diaagdéis go dtí 8 mbliana diaagdéis daoine bhecha dalisteach na háteiste I dhéanam bblion se chuún. Agus bíon réchtna sí speisialta bí go daoine agus is féidirlinn freistal ar a son
glasránig, zero gluten, beidir zero lactose. So leis an mí nuair a hagan scláirí an ghailteach bíon scéalta cloisteacha marall cad a bhíon fáil agus cad ná bíon fáil ach stocha go bíon rud a deirm se ná an rud sé an dinéir bháinna dhéirimse bíon an dinéir céanna agus na scláirí agus go muinteirtí má há sé maithagóhan dúne tá sé maithagóhan díobse agus mar bhfuil sé maithagóhan dúne níl sé maithagóhan díobse agus stocha in háanta san go mbíonn donnínéir is béle tí chósa bhíon ann sin anrathe príomhchósa agus míl seog se míl seog na héin lá beo agus is beán le chlánhéine sin mar sé an taanúir go míl seog na héin lá agus sin ceantas na ceisna catach an míl seog inniuh. Agus an san chun sopéir tránhóna beidir go meach pizza agus scalóga nó óh scrufa agus bagún nó ispíní waffles pónarí agus ó fruchta so an gná bhí na gotainine go bailile ach mín sé chuirta os de chóir ach caú cáúlam an náte lena suas. So bíon róta díantamach agus nuair bhíon ite cáiríon bertnú túúlam an áte lena agus na háirtí ní agus beidir an bhórd a legad an chiad béle eile. Agus an amson bím se bhór daanta agus bím a bhór ceistú agus beidir go bíad na ceistna chéanna a bheith mé chuirt na héan lá ach ní heaghfuil fisrach ach bhfuil me géirigh sais a sppraga chun clachta dhéanamhar de chud gailne agus beidir ina háanta san misnecha thuirteid agus cá mé rá nuair a hagan scláirí an chiadúpla lá agus bíon siad nervvíiseach agus na héanrad an tahrú a hagan ortha téis caiicís nó tí seachna a chahansa an ár daanta agus nuair deir siad go mín tú ag caint a scéalan agus a tairmh a scéalan agus a canna a scéalan tá sé fíor agus sin rud a ganan leat i rud a héil go léir.